Essiri o nun essiri? Chissa è la quistioni. Siddu è cchiù granni l'animu ca supporta li petri e li filecci di la furtuna senza senziu, o chiddu ca s'arma contru nu mari di vai e sciarriannusicci li distrui. Mòriri, dòrmiri, nenti cchiù. E cu ddu sonnu fari accapari lu straziu di lu cori e li milli firuti ca la carni eredita. È na cunsumazioni d'annincari a manu junti. Mòriri, dòrmiri, dòrmiri, nsinu a sunnari. Ah, ccà è lu ntrallazzu, pirchì nti lu sonnu di la morti quali sonni ponu vèniri, quannu n'avemu spugghiatu di stu ruppu funestu? È la dumanna ca ni ferma, e chistu è lu dubbiu ca duna na vita accussì longa a li nostri peni. Pirchì? Cui suppurtassi li gargiati e li nciuri di lu tortu di l'upprissuri, la supirchirìa di lu cummintu, l'angustii di l'amuri disprizzatu, li lintizzi di la liggi, lu nsulintamentu di li autoritati e li umiliazioni ca lu meritu pacenziusu arricivi di l'indigni, quannu sulu si putissi dari avventu cu nu facili corpu di punta? Cui accittassi di carricari supra li spaddi e purciddiari e sudari sutta lu pisu di la vita, siddu nun fussi lu scantu di quarchi cosa doppu la morti, la terra ca nun si canusci, d'unni nun torna mai nuddu, a firmari la nostra vuluntati e a fàrini addisiari li mali c'avemu e àutri ca nun canuscemu? Accussì la cuscenza ni fa vili, tutti pari, e accussì lu culuri naturali di la spirtizza s'abbaca nti l'ùmmira giarna di lu pinzeru, e, mprisi di granni mpurtanza e mumentu, pi chistu s'arrassanu di lu so cursu e pèrdunu lu nomu di l'azioni. Bonu cchiù, bedda Ofelia, ninfa, nti li to prieri arricorda tutti li me piccati.